Impulso Ekonomiko kapresenta pa Star Motors Bonaire. Pueblo de Bonaire, un viaje más bo programa de economía y comercio, impulso económico. Ave nos vai tratar un tema sumamente importante y mundial. E género nan, e multisexual nan de nos comunidad. Nan importancia de nos economía y cómo nan ta funciona de nos comunidad. Amita Hans Els, bo moderador. Y ave un viaje más impulso económico de Mbosala con una nostei para informarlo. Así es teoría y es práctica de economía más simple para vos comprender. Señora Judith Bergelman, vos eres una persona con nuestra mira en el mundo de HRM, Human Resources, nuestra mira con vos trajas a María Dal. Nós estamos mirando muito ativo também de seminário, atração de programa nan, informativo, histórico, cultural, de Epa. Museu. Muito ativo. Sim. E me felicitava como cidadão de Bonaire, bota duna, bo aporte na Bonaire. Conta-nos, Judith, quanto anos você tem na Bonaire e de onde você estava? Só me quer saber, você tem um ramo, Suriname, of Curaçolenho, explica-nos. Sim, sowieso, hopi danki para invitar nós, que eu amo estar sentado aqui, mas Hans, boa invitar nós, grupo de EQ, pero ok. Nós estamos dentro de nós, perguntando. Sim, ok. Me tata fora de Curaçao, uma mama fora de Holanda, lanta maioria de meu tempo na Holanda, sim. Me está sentindo mais como cidadão do mundo. Me abordo lanta mais a abrir. A outra banda também estricto com norma nan, valor nan, pero mais a abrir mais. Foi tiquito, me estava a decidir para mim mesmo, se me está bem grande, me está bem back. Isso é um tiquito estranho sobre o que está bem back, pero para mim estava a me está bem back, isla nan caribense, toch? Mas por um mês, anos passar para another workout, temporada aí, Curaçao. Mas muda, laga me beza, 2000, tá bota 2000, tá quase, ok, a homem tá echt, mi matemática tá opi malu, mi sa ku quase 15 anos mi tá aqui nang, na e banda de nos mundo aqui na Ulfo do Flote, foi Holanda na Curaçao. Aha. Mas como está na Curaçao, mas sinto-me mais roupa, cômodo, e sinto-me mais na casa. Trabalhando na Cadence, out in bureau, depois, lanta-me mais companhia, mas vai over como HR consultant para a clínica TAMS, que existe nada mais, mas antes clínica TAMS, mas há várias opdrachten e me há uma chamada para a senhora Natalie Cabrera, e é dias net a passa. Com a Bing Bonera, sobre nós me ter dança na parte de RCN. E a gente quer que não, Bonera, não, eu. Dus, depois um par de semanas, mas pensa verdade que eu vou guardar. Invita-me, nós fazemos nosso gesprek trempang, me tá huur me auto, passa douche de arriba Bonera, para sobre a gente anos para mim. E depois, me porvisa que não, danke. Pero eta bai un tiki otro, e plaza van director RCN, eta duna un man, eta ok, danki Dios, bobin pa yudami. No, rustig, tranquilo, pero ok. Na final foi 2011, juni, ma bim bonera, pa traha, bai up and down, bula, pa sobra amet pensa, no, mi no ta biva na bonera ta laf.
Tame mi famiglia in Corsau, tabisame, ai no, io Bonaire, ta chiquito, Bonaire, ta la, Però, ok, da un momento, ma dici di pa mi mes, ok, e sei nota bai. Cara di luna, dividivi, cara di diaberna, dividivi. E mi ta falta mi mes un parte di den weekend. Pa sopra den weekend, bota topa ende, bota. Exactly, dus. Ma tu ma e decision, pa mi un decision grande, quizás mas grande, pa bi fo Holanda na Corsau, pa bi ba Bonaire. Però bossa volare para, ora ba tu ma e decision, cu no ta passa un dia, cu no tin un, dos, tres cos pa bossa na Bonaire. Dus, el porta Bonaire un ta laf mas, pero e tempo na ya Bonaire ta laf. Ama bi aqui na Bonaire foi no 24, e mi pu bisabo Judith, não tem um dia de 94 para agora aqui, quase 30 anos, que a minha nota ocupa. Então, é só um que ocupa, não tem trabalho na Bonaire, mas só da Flórida. Vamos fast forward. Vamos querer que sim, verdade. Vamos fast forward, porque nós temos que chegar nesse tema. Sim, mas eu vou dizer, em princípio, nós a invitado como a organização EQ, correto, e Grêmio Multissexual. Isso importância é tema de AVE, AVE de nosso programa. Explica-nos cortico EQ. O que é que para pé? EQ está, é um afcorting. É a palavra equality. É a palavra usar, pero de conhecimento, nós as coisas EQ para é a palavra equalizer. Por exemplo, se botar saco um equalizer, é um aparato chiquito, de uma banda ou orquestra. Cuta regla é nível de balançar. É balançar. Três é harmonia. Correto. E, eigenlijk, é a nossa meta de IQ. Nós, a Lanta 2015, como grupo de Kito. Antes, estava a hope em gente jong, hobing for de SGB. Com o mês, nós sentimos o mês na casa, riba o mês. Boloque vai portar um tique mais atrás, por meio que o Lanta já e a gente refrescar. Então, hope em gente a máquina, menino de jong. Como chama o grupo que estava a representar? Dibo, de Lloyd. Dibo, correto. Sí, correto. Estava a pioneiro a começar. Estava a pioneiro. E tempo é. Correto. Mas eu não vim aqui para estabilizar. Estava a ter uma tendência em your face também. Yes. No? Dibo estava a ter um em your face sistema. Não que está mal, mas sobra a logra no nosso governo. Sim, ela logra ganhar atenção de nosso departamento social. A mim estava de deputado, me mês a recebi como é primeiro mandatário. Sim, é primeiro mandatário para dar respeito ao tema. E depois ela ganha cooperação de organismo, plataforma de Holanda. E depois você não lanta. Então, pensei que era bem na parte de princípio. Sim, a mim é seguro. É bom que a Holmes está mencionando. Sobre a Lloyd, estava a prometer que, verdade, Come out of the box. Come sim. Out of the closet. Sowieso. Dus, nós a cooperar, nós a werkzame também de conhecimento, pero outra vez, nós as coe pa, ok, wak. Bonaire 2015, não tava da klapa, uit de kast. No. E, sowieso, tem hopikos mas, que men tem hende heteroseksual, que ta hopi abri out, que men out and loud. Tem nada a ver com a sexualidade, com a presença, com te. Também tem gente homossexual com a presença, com te. Mi não tem nenhuma diferença. Pero, se um gente homossexual, se um lesbiana, está vira um tiki macho out, está vira apa, está vindo conectar com sua preferência sexual, com ami. E nós, como EQ, te quero que, esse tá não estranho, pero de como? Que vem para sobre a mente com esse hopi gente que tá out, que tá loud, que tem na opinião, que tem na maneira para fazer um tiki, possa, entertaining, tudo ainda tá ok. Pero
Si, si esta una manera con nos por copol, naga ata wak e, okay, mino que dice e palabra maru akinang, pero dus ya, es esta verdad ku nos nos tabata sa y awandia nos sa. Dus nos ta purba pa skohe kadbia, okay. Awota e moment ku nos por bira un tigi mas out and proud. Pero awona ta no momento tamiku, si nos ta palabra ku hene for di politico na, por ejemplo, Den Haag, to canta laimento, di gelijke behandeling, nos ta sinta, nos ta discuti, nos ta papia, masia serio, como un tema, como un metaverdad, pa sobra nos di ocuta care ku nos tur ta igual, nos tur por contribui, nos tur que contribui. Y esta un tiki jammer ku mi por generaliza un tiki, pero esta un tiki jammer verdad ku nos sa y nos ta mira por ejemplo gente o bien young profesional nang hopi sabi a bon educa nang ting duda pa bin bek bonera pa sombra nang vida como un gente homosexual of whatever ding e area ku nota straight, nota hetero, nang ti miedo pa bini back bonera. Kota haya ku bos nang tarea di 2015 bos natural e parte di bo ad hasi su impacto. I mi ta kere ora bo da bin ku un isu, qualche isu. Bo mi sta bin ku un impacto i mi ta kere ala si. Pero awor e nivelizasyon ku una bo da tresi harmonia manema yame, botak amita kere ku bosnang a logra bastante bon paso e tema nota controversial mas no. Lo que mita kere falta ora ki ta e concentración pa ku e comunidad pa sa ku bosnang ta hende nan produktivo den claro. E comunidad i basari be karakter di e programa aki matrese IQ mm-hmm. Bomes abo como ta presidi pa mostrar e dar uma mais informação que é bastante comunidade um parte de comunidade sumamente importante para bastante gente na posição clave que por trazer benefício socioeconômico claro. Para conosco comunidade claro. Quando nós um tique desse ok também me não quer mencionar number não não nós não estamos mencionando pero é sobre ok quizás ok mi sonho tá después de esa año, nos por mencionar nombre, sin gente te dirá que pues sobran, pero ese también. Es un crecimiento. Sí, pero que a mí te menciona a working en el programa aquí, okay, no sa, pero láganos no mencionar nombre, eigenlijk tanifica, que nos miste toch, no está bien camina, pero nos está un camino largo. Sí, tiene un cruce, un otro absolut, barrera más. Absoluto, sí. Absoluto. Pero ese está naturalmente, porque tiene influencia de religión, porque tiene influencia de machismo o feminismo. Sí. Y hope de cosas que debe ser criada en casa. Sí. Psicológicamente, nos nota teniendo un programa de psicología, pero sí, el origen no está solamente de personas, no. Es un origen de mucho claro, más gente. Claro. Pero contanos, e funcionalidade de um gênero multissexual dentro sua comunidade. Porque se não turta traja, e se boa bom, não turta gênero não sério e dedicada no trabalho. Sim, se não está boa, por exemplo, polícia, se não está boa, por exemplo, douana, tem gênero trabalhando com verdade, está sostendo a EQ, está membro de EQ, e me está seguro na polícia, tem gênero que está tuma nan sexualidad pa beneficio ding nan trabaw. Po sobra, imaginabo ku bo abordo molestia na kas, molestia na trabaw, etc. Bo ta drenta drenta e polis. Bo ke duna bo verha, bo ke duna aangifte. Eta masia importante. Polis staat tambe een afspiegeling van de maatschappij naar Hollandes. Dus het is maasje importante ku ting een persona ku sa su mes experiencia, como su mes ervaring, kung e periode e persona ku bin e treze algo di lante como verdad,
un persona homosexual, un minderheid. Pas op, eigenlijk, nostra papi tocante, un minderheid. Dus es esta hopi importante. Et hopi importante pa nos, pa hai in hende ding, grupo politik, cu verdad bisco, ei, wak, si nostra wak laimentu, et a straño cu cos wordu uitgesloten, specialmente pa e grupo di gay community, pa e grupo homosexual nan. Eta strano. Di con nosta arriba mesa pa bise, ok, pero em esta ta conta pa tur, omber, mue, decencia, mag niet uit, pero, no, para e homosexual, pero e grupo homosexual, nosta hende di varios nacionalidad, varios religión, varios opleidingen, educación, etc. Que men, si bote pensa, boom, et extraño que bo wordu afgerekend, separa, ding un particuta, hoppe chiquito, pas sí. Sobre nos, que men, si amo te puntra Hans, ok, Hans ta heteroseksual, e particu Hans ting amistad pa mue, ting amor cuo mue, en no ta defini Hans. Hans ta masia, Hans ta educa, ta un homber, su descendencia ta for whatever isla, ting su kleur politiek, ting su mente sabi. E parti ta hoppi chiquito. E seta wordu lubida. Después de pandemia, o durante pandemia y después de pandemia, nos arriparà con nos cifras nan di criminalidad baja. Pero es cifras nan di crueldad o brutalidad doméstico a subi. Y bo ahayabo tamé cu caso nan di estrupo, di menor nan, maltrato na gente mué nan, mas sim, foi boa palavra, foi boa explicação, o rato é que aceita ser atendido, mas é um parte de é multissexual, não. Então, aceita botar ranha com tá, informação de Bolsonaro, bando, como este ser mais do não, ou este vai criar estrutura não com um, tempo é lançado, botar passa mais legislação. Dos governo de ser mais informar ou consultar e pôr trickle down by botar a receita necessária. Sim, sowieso a receita necessária. Que eigenlijk ja, eta depois anos a nossa querco, ok, turhende sa e grupo de EQ, nós tem nos Facebook page, nós tem nos Instagram, nós a wordu invita pa ainda político na Den Haag. Pero Bonaire ta ketu. Si ting un keten overleg nang te invita varios groepen nang kuta ku nang meta ta verdad juda pa crianza tur grupo social pero después te ka oh ya ata no salubida e kuta kontan ku bus nang relacion ku COC na Holanda ta kere via di COC si. Você ama a dil com nada de meu tempo e nada sumamente profissional, nada sumamente eficiente e não sabe como nada manejar e não tem nada resultado na Holanda. Não tem resultado, pero esse é um parte que esse é um outro discussão, pero ok. Passei eu sei, dois, um, sim. Não te ajuda nós, não te ajuda nos grupos na isla, Corsau, Aruba, sim. E aqui na promete de ajuda. Pero tem um constranho, por sobre nota para nós é que está conta para opi coisas, pero na um banda Bonaire está Holanda, na outra banda Bonaire não está Holanda. Se botar o ac por exemplo é maneira para fazer fundo sem nós não por aplicar na maneira que um grupo que está verdade na Holanda mês Amsterdam Groningen por aplicar por sobre não te bisco não precisa Bonaire está overzee. Se nós que aplicar para fundo, por exemplo, Europa ou overzeese gebieden, é acontece que não por, por sobre Bonaire está Holanda. Então, é um coisa mais ingewikkeld,
Pero nós estamos fazendo nosso best e ainda aqui nós recebemos funding do Ministério do OCW. Dus het ajuda absoluut. Dus nós gaan nós movie nights, nós ting nós happy hour cada luna na happies. Kuta un tiki nota escondi, pero eta un lugar kuta abri pa tur hinde pa sobra tambe wak. E kuta pa tur hinde. Nós no ting un klasse social. Pa sobra eta hopi fácil pa lanta un grupo, quizás hopi hende fo merka, Holanda, hende hopi sabi, HBO, WBO niveau, nang ta bing, homoseksual of whatever, nang ta bing. E seta hopi fácil, pero nos meta tapa reach out y acerca gente de tour class. Sí. Mi ser invitada va un de happy hours, sí. Más leuk mes, botar sí, sí, sí. Algo gente nan de tour grande de bo comunidad y tour gente, tour sexo na. Y en verdad estaba ta gesel. Ni un gente no hace así cos no. Demás. Tu rende respetuoso, te hasta a mi tava de sunco tava da papel duro, so mi sí. Tiene un tendencia de papel duro, mi sabe, respetuoso, da e punto ta, bastante parte de comunidade. E mi ta quiere ku porta rápido un leuk lugar, pero a mi ta quiere personalmente e de programa ku mi que mencionar, bastante este bi mas de staff. Pasoa no ta tímido. Não está mal, mas ainda ajuda. Não, isso é verdade. Isso é um nós. Isso é outra vez, balança. Por sobre nós, antes nós estávamos tendo nosso bolo na, por exemplo, Havana. Isso é bem cidade mesmo. Mas, toch, gente local, dizem nós que, epa, está mais a abrir, tu rende por Wagmi, me cabine, pero mi no ting mi to ting un tiki miedo toch dus es eta verdad nos balanza mi se vai trari sì. Hans mi ting un remarca mi sì. Che share ku Hans pero tambe pa è pubblico sì, è pubblico sì. Puedo di Bonaire quizás eta verdad eta sluit aan pa sobre impulso economico nos a hai un mensaje riba nos messenger pa sobre ecuting su Facebook page no ok nos me un messenger un par di siman passa un meneer bonaireano cu ascirbi nos un mensaje cuta echt pat go wow e ascirbi cu después tantu años eta cla pa recebi su pensión si e hai su pensión eta bin bec bi bonaire pa sobra antes e no por viva su vida como un hombre homosexual, dignos comunidad aquí en Bonaire. Su familia no está proud y tiene una carrera más de buen mes. Está un manier hopi sabi, bombón educa. Su religión, su misa abisco. Imagina buku, buke bimbek, buta bonaireano, buta hine caribense, buke bimbek, biba akinan, contribui. Hai un trabau. Pero e parti e no vordu respecta, e parti e tikitu, ku net no sabis do, e parti tikitu, kamen, ei, eta un kos, ok, si nos ta wak seksualidad, eta un kos ku, ok, maioria eta ding bukas, porta sera, ni un hende, niks te maken. E parti e no a wordu respecta e después tanto años e manier te klapa bimbek. E pidi nos, por favor, sostene, apoya, pasobra, pero mi ke bimbek. E ma te pensi ku, wow, e nos sa hindi yung ku ta klak ku HBO of MBO, na ke bimbek. Eseita e punto, Judith, pasobra, sa ke te pasa? Anche con una nota quadra di picture bonaireano, tradizionale, religioso, e ciò sta con un'altra gente non professionale, un'altra gente non può por invertir, non può tre altre inversioni. Mi do un esempio, na Jamaica, non tiene un hotel che si chiama Hedonism. Mm-hmm. Então, na Hedonism, botanhamo di top
brokers ng bankero ng claro di New York tabay ay bom nantamiti ng lagros bisa nang stigma nang tambe si. Nang kome no kere kuta na boneiro so pero nanti nan libertate nan lugar di bay kiko ta kita aki ato isa kito un tirme da tire dell'aria ah. Como plan economico kiko ta kita pa nos tin e bosnan association atrae e hende na aki pa nan bin inverti na boneiro aceita nos programa e nos programa ta pa simplificar si. Economia e hacia mas clapa nos pueblo, pero también por otro lado. Entonces, gustosamente sí. Nos lo está interesado y para apoyarnos como sí. IQ y persona o más persona. Sí. Me quiero dar un buen ejemplo para sobre esta aceita y estaba la intención del programa. ¿Qué es la esencia? ¿Qué es la posición productiva que nos tiene de nuestra comunidad? Y para no tener que llamar Bosnán, sino nos. Sí, no, absolutamente. Sim, sim, não. E Judy, o que você planos para 2023? Porque nós estamos em dezembro. Nós estamos em dezembro, nós queremos algum coisa. Não, sowieso. Eigenlijk, tegen fim de ano, nós temos nosso happy hour. Cada dia viernes, laatste dia viernes de Eluna, na happies. Teta caminha na Sorobong, de Bailore, na Lac, ok, happies. Hopi bomboni. Patur hende ta bombini. Nós ta bezig pa preparar un fiesta tambe patur hende masha bombini na Zozo Range. Dia sabra dia 3 de dezembro, dus opi bombini, pa sopra nós ke hasi un fiesta ku muzik, ku cantamento, bailamento, ku kompolaga un twink di tiki rainbow, tiki pink. Pero esta un fiesta. ¿Qué banda vas a montar para ti este año? Sí. Nos tabai un tiki cupa. Sobre eigenlijk esta un tiki nos pre-pride. Nos por visa, antes esta un primer, verdad? Pero nos está bezig para preparar un pride. Compolaga no así na cu New York, London of Amsterdam. Pero nos está bezig para preparar un pride. Ding juni, pas sobre juni, ta untigi Mondial Pride Month, ting so historia tambe, di con juni, pero juni. E nos ta bezig pa wak kong nos por reach out, nos por logra pa, por ejemplo, tour empresario nang, pa bin e celebra hasi algo, pas sobre e anya aki, RBC Bank, tabate e prome banco, na Bonaire, ku hisa su bandera. Mm-hmm. Pride, out in the open, pa sobra tabata Canadian Pride. Ku ta sumamento impacto, un bandera, ku nos a recebi llamada, mensaje di mamas, masha lief mes, ku ma saka portret pa miyu, miyu ke mi saka portret ku en bandera. Obi ana no por imaginami ku un bandera. Sumamente importante. Después nos recibí una llamada de Flow. Sí, y que Judith botín bandera chiquita, pues sobre nang tabata nang pride, pero padín. Padín, sí. Dus ese tabata nos realización que, ok, epa, quizás Bonera está claro. Dus June tabira un pride y nos está bezig para un programa interactivo, cultural, con polaga, también cultural, nos que. Dona educación también, pero en este está echt más o menos un long weekend comienza y claro que no está finalizar con una fiesta. Exacto. Fiesta. Así no es esta, pero esta es nuestra cultura. Ese, sowieso, verdad, esta es nuestra cultura y a mí te quiero que si botín una fiesta, bota celebra vida, bota celebra igualdad, bota goza, disfruta, eta bira un cos opi gezellig y sowieso IQ ta kere IQ. Dus ting un balanza, que men si hen et kuta wake programma ta penske epa, eta bira koma nosta mira televisión di Amsterdam. Por ejemplo, mm-hmm. Canal Pride kuta opi great, mm-hmm. Pero verdad, Canal Pride out and proud, y quizás un tiki ku blote mannen, etc. Y se no, pasó por el no te pas poner. A mí te quiere de encerrado, se nos digo cera, te quiere
mi está haciendo un pauta a trobe, paso mi que muestra con televisión, radio, na mi se duna, pues nada más oportunidad para pues nada papia explica sí. Qué está, paso hobby viaja, dor de no reach out, bota queda de un ignorancia. Me da funa acuerdo Hans, dus ya graag. Sí, no está preparada para toch share nos mes experiencia of share ku nota algo pa biramiru nota algo pa spanta al contrario evacans sí. E nota un cos nobo ni un hende trece homosexualidad y tur otro variante nang ni un hende ta trece algo así na nos isla nang eta ta airport di New York no orbo drenta da airport New York 33 diferentes sexualidades sí. Para bonota. Y esa es cosa que me está quiere, de enquadro de turismo, de enquadro de economía de Bonaire, nós temos 30 mais de emovição aqui, claro pessoal, que sim. Um grêmio de nosso mundo, nossa comunidade, hope poderoso sim. E de nosso desenvolvimento econômico, nós não pela guerra. Não se estou a falar econômico, a mim te quero que, ok, se verdade, vou a for de perspectiva econômico, a mim te quero que, sorry, hasibo cos que verdade, mas já abri para tur hinepe. Duna un swing kuta un tiki mas gay. Es correcto. Pas sobre ya, hende ke bin bonera. Sí. Hende ke nang ting nang placa, nang ting nang dinero. Y pa nang lo ta prome viaja. No. Pas sobre que te pasa no shudi, nos ti un gremio di hende kuta besta virando bio. Sí. Anto tiki, nada bin 20, 30 años, pero un día nan ta acaba, nada vergrijs. Juist. Y no, den nang gremio ti mas hende novo, des bo tinko kumisa pinsa. Correcto. Den turista na novo. Correcto. Judith, mas danki pa bo visita. No. Den 2023 sigur nos lo invitabo mas viaja pa nos podrenta otro aspecto nan di e gremio di nos gremio di nos IQ sí. E mi da quere simpaticamente bat defender bo causa e nos ta apreciai se masha danki masha danki Hans e masha danki pa tur hene kuta wake programa por favor sinti bo mes hopi bon viniser con nos. Querido televidente, awe el programa estaba un tiki más diferente. Pero sin duda, hope importante para nos conocimiento de nos comunidad. El gremio multisexual, e organización IQ, te ipa donabo información. No queda sin llamanan. Pa sobra taboruman den comunidad y de nos comunidad económico-comercial de Bonaire. Amita Hans Els, bom moderador, e te invitava para o próximo programa de Impulso Econômico e visitar nos participador Star Motors e companhia que está trazendo qualidade riba carretera, pero inovação para bom futuro. Impulso Económico da un presentación de Star Motors Bonaire.